Buna dikkat etmemiz lazım. İmamı uyarırken de yine şşt, pişt, mü şeklinde değil, oldukça ne? Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber ve okuyor işte. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا unuttu da اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ اِنَّنَا آمَنَّا اِنَّنَا dedi. Sende de buraya ezberinde var. Rabbena amenne diye uyarırsan olur. Ama şşt pişt diye uyardın mı namazın, cemaatin gitmez. Sadece uyaranın namazı gider. Buna dikkat etmek lazım. Bir diğeri vitir namazında İmam-ı Azam'a göre vaciptir, Şafii'ye göre sünnettir vitir namazı. Mesela bazen çocuklara soruyorum. Kaç vakit namaz var? Bunları evde öğretirsek çok iyi olur. Çocuklar diyor ki biz camide kaç vakit namaz kılıyoruz?